Hazar lam kangkang nik choi atum dopiklo. Non la Munna Chauhan det kalilo. Penang an atum abangke non keche kebe aso atum ke non nangkang nik choi atum saiselo Karbi aphan. Non ke bang keche aso atum ke nangphri noi ti ho, nehem nangpanahok noi, nehem nangphri noi. Nehem nangphri dak lo bol netum aphan ke building hem si nangkin itum ke kachikim thuji pu ansi aphan ke non ke Karbi aphan nangkang nik choi lasi. Halaso nangkang nik choi ke lake komane arong phar, komane Tisso, komane Ronghang, komane Ingti aphan kang nik choi kali, lake Karbi arat aphan masi la kang nik choi. Ip labangso Karbi alongri la Karbi Anglong la Karbi akhei amatsi lake Karbi aphan atang theklor pensi kang nik choi kapatherak lapen kelangrok chati. Lasi halaso along abangke lasi non pini lapen penap abangke non pini pen itum dak Hamren alongsi labangso kacheter mate kacheparju Karbi kethur, Karbi kachesong, Karbi an chepathe nangpo, Karbi atum nelongle pu chechini nangpo, Karbi atum nephelang, nehem, nerit, nedim, neklong, neman, nepeng pu abang chechini chetang thek nangpo, halaso apot pensi non abangke rat ameipi kethur abangke aphong aphong labangso PGR alam kinangklang det pen ke rat ameipi kethur aphong aphong lapusi non abangke rat aphan kapasang rokom lo, non abangke lasi rat aphan kapachesik mekji aphan abangsi non abangke kacheter asonsi pini lapen penap le thot tame ilitum ladak Hamren along dopo, la Hamren det aphi do pulotangte puthot Jirikindeng alongsi do thekpo. Lasi amutpi abangke lang nang pulotangte non abangke Karbi atum amek keprang nangpo apor lo. Non lang nang pulotang itum Karbi Anglong arat thurpak kaningje pen komane inut Munna Chauhan lam kaningje ardi do munak ason. Hala bang bang akhei ason ke non iphan nangkang nek choi nangji puthot bangke nangtum un-elo pu nangkang nek choi ason nangphri noi ti ho. Netum ke kat ingtungpiklo pu nangchelem nanglang halaso nangkang nek choi rokom ason nangmantanglo pusi. Non abangke Karbi atum nang chechini nangpo, chepang thek nang lapen anparta me Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum netum ano go back pu nangpuri netum Karbi ke pu. Go back pu nangkipu ke itum ke komane Karbi aphan kipu kali. Hala authority aphansi itum kipu. Pini Karbi Anglong Autonomous Council a CEM komatlo pini, pini amuka Tuliram Ronghang. Pini Karbi Anglong pen kethur kachetoi na MP kehai komatlo pulote Amarsing Tisso kehai. Lasi halaso along abangke alanglitum ta netum abang go back pu nangpuri, netum ta inut Karbi, netum ta inut Karbi, Karbi Karbak aso lapen ne bang along ta Karbi avi do pu Karbi pu jongsi chepatha tanglo pulotangte Karbi aphan kapathe asai angdengsi klem nangpo. Non abang lang nang pulotangte High Power Committee sengdet, kali kalang High Power Committee aphan kekoi. Kali kalang High Power Committee atumsi chinglai bomlo eson pen dai. High Power Committee pu halason loksi kekoi theklong sitame non jasemet pet abangke pini chiklo jon throksi nerkep lengtanglo, non pini arni anta labangso eviction keklemdetji aphan ke thangnat theklonglelang lapen nelitum aphong aphong pu bomlo eviction keklemdetji aphan ke ahok lo tema apor enji lake nelitum chinilo. Sitame halabangso eviction klemtong thekthe ako abangke Karbi Anglong Autonomous Council kopima keklem un. Non bisar trading license kangthan council along labangso ajakong do. Non voter list kangthan Karbi Anglong Autonomous Council along ajakong do. Labangso longle muka government land lapen jongsi illegal encroachers pulotangte la alanglitum government land pu jongsi tangthek-etlo pulotangte biri kangpai chot kali, alanglitum scheme dengserak pen kopine ladak sai kapachutiki avar sai abangsi pipedet nangpo pusi aphong aphong itum dak long throksi nerkep non itum kachesong angdeng deng-etlo. Lasi halaso kachesong abangke tame non Karbi Anglong Autonomous Council la thangnat ta keklem theklongle. Lasi itum ke non aphong aphong chethanpiklo, aphong aphong tarampiklo, non itum angdeng angdeng along ahavar ahavar ahithi ahithi along itum labangso kacheter Karbi kacheparju Karbi atum kethur non puthot kachesong angdeng nangkelelo pulotangte halaso arni abangke edon inut pirthe sonsuri asai ne do sitame kachesong aklam along barpet nangji thurpet nangji Karbi kachesong kapatirpiji aphansi kacheter apotsi halabangso kacheter halabangso kethur arni jongsi nangli tarok tanglo pune Karbi Anglong suluk sodak dovekpo lake. Lake komane tong avi aphik tong kebu nangpone, komane apran tong kedam nangpone lasi halaso angdeng nangleroklo pune Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum kopine party song dhorom kali, alanglitum Karbi pu chepathi pen labangso ardi erang po kali pulotangte alanglitum alongsi labangso adai abangke dovekji lapen alanglitum labangso adai abangke parpu nangji labangke. Lake isi aphurkimo abang dovekji. Karbi Anglong along angkisung ke dopiklo tema. Non jasemet theme ilitum kapatirpi ke labangke non tongsokot pen abangke Karbi Anglong along kethurprup lapen Karbi atum kachiru kacharlak, mane isi lapuson aning arong ajeji Karbi hai-etlo pu labangso mekkri meklang pen chenglok pini Karbi atum areng ahu keso arni se do bolong komjino komane Karbi hanvar pi-et, komane dukan baki chodok kecho pen halaso baki kecho joni langparpan jengkha langparpan nupak thuak rak pen pen Karbi akhei aphan non kelang rem apor si non abangke Karbi atum thur nangpo pusi ahok pen kachesonglo tema. Sitame laso angbong non penang akisung dolo. Pini jongsi Karbi Anglong Autonomous Council aphan lang nang pulote pini ke Karbi Anglong Autonomous Council abang state government Himanta Biswa Sarma mate labangso kejapon a BJP government atum ke bang isi ATM atum si Karbi Anglong aphan kepinjong. Assam along district dosar angbong an abangke Karbi Anglong Autonomous Council lo tangka nangkele ke-ong nai a district lo sitame kapaphit nai lapen po ho, kamar anai lapen anpar abang dak bil pen chenglok dak preng arvo pen kechenglok ladak, kesung nai a district tame Karbi Anglong Autonomous Council lo lasi. Laso along abangke non dak 400 crores nangkelot chot kalilo, non jongsi ningkan pho throk pen aphrang jongsi lang nang pulote Karbi Anglong along ke liabilities kedo ke dak ke kuti suri isi sose dak, kuti pharo krepho sose dak minus labangso liabilities alongsi itum along kedo. Lasi halaso abang kaprek thangnat kali kachari atum kechokche lapen jasemet pen akehai Tuliram Ronghang aphan abangke bang state government asor lemdet. Himanta Biswa Sarma kelem, halabangso kelemdet apot abangsi pini ke tangka ta aning hang aling, pini SOPD atangka punoi, pini kopine special package punoi, special package nangkelele kali aningkanvang dak akuti pharo pharo tangka dak langle sitame pini arni an laso keklem kedam thangta amo theklongle. Lapen anpar tame non liabilities jongsi lang aningkanvang tame tangka ke dak la, SOPD mate annual action plan kedeng pen ningkan isi along kuti pharo phli pho nangle pusitame halaso alongsi aningkanvang non ningkan hini kethom pen bill kipi ta komane amethang party jana bong klem rapet komane, chepo chiro aphan mane pipe vong pe bang komane klem pe joi pe halaso sitame rat pen labangso Karbi Anglong ahemtum lake pini kuti pharo phli labangso nangle pulote halai komane Ronghang hem akhi kali, komane Tisso hem akhi kali. Laso ke lake Karbi Anglong arat akhi, lapen Karbi Anglong arat atum kopine aboreng avarsai, keklemdun thekthe atum pen anpar ta komane jongsi beha bepar, komane jongsi contract keklem halaso along ta bill kipipe hala abangke Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum kechokche, lapen halaso abangke alanglitum jasemet chepakengne, lapen anpar abang ta jongsi alanglitum na chemathathe bomlang. State government atum akeng kekok ateng kaparting ateng pen jongsi labangso tangka maha mukha tang alanglitum la panahok bomlang pulote alanglitum non aning kirui domelo kali pulote labangso council kiru ke lake apor en-elo, lasi jasemet pen ke lapen anpar tame Karbi Anglong arat tame halabangso katora kesung abang doi koklo, lasi non jasemet pen anuttin na kapangthek lapen anuttin na aseng tong kachepado apor abangke nanglitanglo, lasi anuttin na arjap nangpo. Purthimi akemang pu ke lake thangnat kali lake mission wala so Vasundhara pu halabangso athepi pen si ladak ke Karbi Anglong Autonomous Council Purthimi akemang pu nang-irkok. Hala kaprek thangnat kali non la party BJP a-party along keklem bom atum aphan kachebai-i lapen kachevung kachesan-i dia BDC keklem chot. Lasi labangso Purthimi akemang abangke jasemet pet pudakji lake chokche. Kechokche abangke jongsi labangso Purthimi akemang latum jongsi a-notice mate halaso notification jongsi kipi mate ladak la, ARO office atum. Atum Karbi atum ke, asontin tame kachesong ke alomso hop hop na. Lasi mili dapik. Lasi lason kamili lo pulote lake laso eviction abangke chunchelo. Lasi puthot rat atum ta mathathu nangpo, kachesong ke chunche tiksi lake chesongver nangji. Laso apotsi, penang an ove kimi atum pu, alanglitum la, Rongphar asangho pen chenglok penang an atum lapen KSA atum mathasi rat atum laso High Power Committee pen ajoine pen amat rat aphan pangsam klippo mo aphi abangke laso eviction alam abangke pangsamripo, eviction abang joklotpo, lapen la kebe keche avote ke kaike tame ruling atumsi longvetpo pusi mathalo. Si laso kapamatha longledetji aphansi penang an atum abangke nangchesongbomlo pini anta. Along along adim dharna nangdobomlo pini abangke Hamrensi dharna nangdolo. Lasi rat atum obogi pu neli mathathe. Setame ilitum puthot leader atum, keja atum, asong chepupe, adhormo chepupe pen leader atum an isi a-united a-platform along do pen ilitum laso aputhak chesonglo pulote rat ke puthot nangchetodunji pusi neli ahin pen ke mathapon.